心心欢喜，心心光木熊下让，接受端。Shit. Pokeza tima siwana zanga ingwa gride popeza ninube wana size yanga gride kuimba singa siye patika paka nalika holiday nyimbo kupeka ndeka drama zanga baji pade that's too bad ukayipa usiwe nyimbo that's too bad kutasala magame anai ask your daddy tena yamba ife mpaka ndawi that's so mad kwa sindi tawamento lake pena bake Nzako inesi zake umuuze kudandileke ayambe kuchama yake ndipo sisampweteke kodi inesi nafooke mwina kutazigeke akusowekela mateke amani saka ari vuro chan saku ziwa kuti ndine chaka chan ama kala njiras ali mvuro ndani kuku bwera mikango njiga duga chen one day muzareka kukakara kusasa inyo muzachimina muvu yosimpina yachiwambo ndinaina malawi wa shaina masailo ngati zovala malawi wa shaina akakhala pa maiki mutu sumakwila after pangwa kukachaso foni simakwila namba la mwembayo sikupezeka kapena ndiyozimita chonde saniso nthawi ina alipandia swazi mkazi samakwila anapi chikulopa nje ulendo uno gwile nkhongo my kung fu is improve that's impress my civil